Malawi Today. Anamiwa apatsa mlandu ofuna kulanda dziko. Taufotokozani mlandu umene uzimakhala bwanji? Timati treason. Oho. Pa Chingerezi ni mlandu waukulu. Okay. Kwambiri. Ndikati ni mlandu waukulu. Chilango chake. Tikaona ni malamulo dziko chimakhala kuti kukaphedwa. Oh. Yes. Okay. Apatsa milandu iwiri. Chabwino. Ofalitsa zinthu zabodzaso. Okay. Ali ndi iwiri. Pajada amanga lachinayi sabatalata. Powaganizira kuti akuti zomwe adalankhula. Okay. Pa kanema wina pa interview manali nayo. Zimenezo ndi zomwe zapangitsa kuti apatse mlandu omwe akuganiza kuti amafuna kulanda dziko. Okay. So umenewo umakhala kuti ufuna kuchotsa boma ya kapena ukumemeza kuti pachitike nkhondo kuti boma ligwe. Chabwino. Kapena kuthandiza adani kunena kuti aukire boma alande boma. Umakhala mwanjosiyana koma umakhala kuti mukukoti mukafotokoza boma lifotokoza mfundo zawo nawonso afotokoza nkhani zawo. Komanso wina oti ofalitsati owaganizira kufalitsa nkhani zabodza zoti zikhozosisa chisokonezo. Atadanena kuti ku DPP kuli anthu ena 5 omwe amaonekera ndi interest yakupha makatenga anthu kudzaleka ena kumaula kuti akaphe anthu. So zonsezo poti zili kukoti tizimva. So analowa dzulo nkoti foti mlandu wa treason. Mlandu umenewu citizen ndi koti lalikulu la magistrate. Okay. Magistrate ukabwera amayenera kutumize ku bwalo lalikulu la high court. So ngakhale maloya awo anapempha belo ya anamiwa koma sizidatheke chifukwa choti magistrate ndibe mphamvu zimenezo malingana ndi mlandu umene mwawerengera kuti akuwaganizira. So nkhani yayitumiza ku high court ndekuti zaterema akwasunga ku Maula prison. Kudikira tsiku limeneno high court litayike kunena kuti likambe kumva mlandu kuti iwowo akanene akuvomera kapena kukana kapena maloya awo akapange apply bail. Koma makondishoni a bail tikaona mbuyo mu milandu ngati imeneyi imakhala yovutirapo kwambiri condition yake. Chabwino. Kumbuka so akasibuli kumphadapa sapo mlandu ngati omwe. Ko base. Nthawi imeneyo. I think ijapatsire na chilumpha mlandu ngati umeneyo. Pakati paso patalibe anaveka ndi mlandu ngati umeneyo ngati sakulakwetsa. Anthu ndikamva zikalowa court. Koma chipani cha People's Development Party chakondwani na nkhomwe a president ake. UTM a president ake adalitsoka bambe. UDF chipani cha president atupere muluzi atusa statement yomwe ikupempha United Nations, SADC, African Union, Malawi Law Society, Malawi Human Rights Commission kuti nkhani ayitsate mwachidwi. Ndipo akambirane ndi akuluakulu aboma kunena kuti kodi malamulo akuyenera kutsatidwa komanso ufulu wa munthu pa nkhani imeneyi usaphwanyidwe. Akuti ufulu wa democracy sitikuyenera kubangana yayi. Tikuyenera kutsatira foti ufulu uli malamulo mwa dziko lino. Tikuyenera kuti titsatire kodi ufuluwo ndi chani. Ndipo anena kuti akufuna statement yo kuti anamiwa awatu atulutsidwe pamene nkhani ikupitirira ku bwalo la milandu koma atulutsidwe pa belo. Statement imene ayankhula ndiyo ndi imene ndetimva kuti kodi high court naso sidediso inanenaso bungwe lawo la sidedi inanenaso kunena kuti tikufuna kuti chilungamo chiyende mwansanga pa nkhani imene iyi kuti upite ku high court iko kuti ukhale kuti mlandu ukuyamba pera ngasipena ato amangokukhazika kuti so tiona kuti high court ipereka tsiku liti boma likatani nawonso akakamba zotani selina. Ngani ina machalichi awuzidora dzikana ndalama zokayikisa machalichi nayo ndikuti ayibwerera nayo ndi iyi kukayikitsa ngati kuli zinthu zomwe atha mavala khome ziwiri ndi kumachalichi mwina kupatula chipembedzo cha chisilamu kapena amboni kapena mwina apostoli adiponso magulosiyana omwe sapanga nkhani zopempha. Chabwino.
ndibwere kuti nkhani imene yakambidwa kuti okwanitsa malemba bwanji kuti osatikupempha kukwanitsa malemba kwa project omapempha anthu andali ndiye kudali kuti chalichi cha St Peter's Anglican mu diocese ya Lake Malawi mdziko muno cha Anglican chimakondwera kuti kwatha zaka 75 ndithu chalichi chimenechi ndi anaitana mlendo olemekezeka Justice Fiona Mwali ndipo lankhula adalangiza machalichi wonse mdziko muno kuna kuti ngati njira imodzi yoti tifatithane mkatangale dziphuphu machalichino mudzikanaso ndalama zokayikitsa tidakapaponso pano nkhani munayika bakwe mbuyo makumbukira inde chimachitika kumachalichiko kumakhala ma project omanga chalichi ma project onena kuti funa matailosi kuno ma project omanga holo omanga basi kuno ogula basi kumakhala nkhani yosazikana ndabusa kumakhala nkhani yokhala ndabusa kumakhala nkhani yodzodza nsembe yodzodza mabishopu kumakhala pepa Sunday kumakhala nkhani yakwaya kuti kukhazikitsa chimbali kapena chimbali chomvera kapena choonera ndi kumavunduka maplate ndeno amatira kakhala fatu aja makhala kufuna ndalama project ya chalichi imene ipangira ndi 20 million koma tikawerengesera Khristu athu tikagawira limene chuma chikuyendera sanga ivumbulutse ndamayang'ana kuzipani za ndale tsopano so kuzipani za ndale kuja amapanga target anthu angapo amene akuoneka kuti kuzipani kuja ngobeba akuoneka kuti zawo zili bwino kugawa ndalama sinkhani sikuti amayitana aliyese sakuvutika kudzitulutsa ndalama sangaitana regional chairman sizimachitika sangaitana regional governor ku pepa Sunday sizimachitika ali mulendo wathu olemekezeka minister kapena secretary general wa chipani kapena advisor wa president olemekezeka mulendo olemekezeka chifukwa dzona amene ujayo akabwera abweretsa chithu azalemekeza choperekanso nayenso ndenayenso safuna kuphwekesa maona so mungamuyitani munthu andali ndikuzaphwekesa pamalo sizimatheka so iye uchapokhozekera zimene zija poti ngali ani ndalama zake zili amatha kupanganso njira zina zoti ndalama zija akabe vina pake kuti akatati akaonetse ndalama zambiri zimachoka mwa anthu andale mwina ndi 20% 20% imakhala ya chilungamo yawo zambiri zimakhala kuti anasosa pena pake ifeyo ndi amipingo pofuna kuti tikwanitse ma project athu pofuna kuti tsiku lodzodza ansembe athu alandire firiji zakhalika kudzodza bishop kapena amabwera nje firiji mphatso yawo imakhala firiji imeneyi ayitenga kuti wandala imeneyi anakonzekera nakuza kalekale mauniform amene akuponyawa olo chambale chake chimakhala muuniform chikuchoka kuti nde akunena kuti ngati mukuona zokayikitsa sakuti mukane koma anthu wati machita kumva kuti awa kukhala ngati akuba ndi timayitana kuti bwerani kuno tikayitana akatipatsa mphatso Yehova imalandira aliyese mukayitana akatipatsa mphatso after a week timatulutsa kalata yodzudzula boma lomwe lili amene itamuyitana manje simmakana ati pamalola kula mwatuluka katangale chakuti koma dzanadzana alandira mphatso yake apereka wapoma momwemo ya cement alandira matumba cement kwa tsogoleriyo kapena kawina ko chipaniko koma kathawani wiki mipingo mwija ikulemba kalata kudzudzula kunena kuti awavaga katangale koma ndothenga one fa mipingo imayeneka ili ndi mbali yayikulu pofuna kudzudzula zochitika mipingo so faka mafusa kunena kuti mukwadzudzulawa koma dzana mwalandira matumba wa cement ndi mudzudzula so anthu amene mukuwaita nawa ali ndi mbiri zoyipa mukulandira mphatso zawo ndakunena kuti ngati njira imodzi chifayo aja amadzaziyeretsa no kutchali chikucha anakamba kale kunena kuti munthu andala akachita chinthu cholakwika amaziyeretsa kudzera mu ntchito za chifundo ndetonse mito yathu imazungulira mati ni munthu wabwino maona ni munthu wabwino amenoja anapanga chakuti ndetu machita kudziwa nkumuyitana nkuchilandira chinthu chicha kuti katangale timudzudzula bwanji ola anthu aja chifukwa mpingo umenera kudzudzula choyipa chimachita anthu koma ngati tikudziwa kuti apanga cholakwika ndikuwayitana nkulandira aopa saopa zimene zili mipingo yonse ndakamba kale mwina fake ndapatola kuti mwina chipembedzo cha chisilamu sizipangapanga nawo ma fundraising so ngapeza chipembedzo cha chisilamu kuti chakuti mwina iwo tasiye panja koma zipembedzo zambiri za chikhristu mwina upatolanso mpingo wa mboni za Yehova sindinaumvepo kuti wayitana wandale wakhala nawo wakalankhula ngati guest of honor
Ai. Kapena apostoli ajamalalika mose wacha. Ai. Sili kutaza maida nido yatu. Ndi akrisit. Anena kunena kuti zokayikitsa. Musamala ndile pofuna kuthana ndijani ndikatangale. Ndi pempholona. Inde. Chifukwa anthu ena olo machalichi makakhala azibusa olasembe. Ena samakhandi political again alowe wakuti ujanaliso nzatani. Ndizapindule. Kumakhala tikusedi kwa anthu andale wakupita kukaona anthu. Anthu athuwa asembe athuwa azibusa athuwa atabwera ndikampatswa. Tabwera ndikachachachati aka. Chachati. Amazo muthu andale ndovute. Ndeko wachali chikokhali ndimeneyo kuchaka kupemphola Justice Fiona Mwale. Kunena kuti Nzikana drama zokayikitsa pofuna kuthana ndikatangale. Eya ndithu tikudziwa kuti tikufuna ma project osiyana siyana. Kwana ngase anthu ali ndi drama ndi amene wandale. Koma sakana ngaziza bwino. Koma ngati zili zokayikitsa kuti iya Steve wawawa pachaka chimozi. Drama zimene zizi mundale mangula kumene azitenga kuti. Waona? Ndemu ndidzudzulaso ngati. Nthawi za Jesu. Ndakwanda chigawo chachiwiri pambanda. Zikomo. Awa ADPP ananena kuti afuna kutsitsa chiwerengero cha PS mboma. Of which adachita ndithu chidafika pa 38. Koma chakweranso chafika pa 60 zikukhala bwanji. Anthu andale. Anthu andale sugavetsa. Ndovuta maganizo. Maganizo awo. Ndovuta kwa. Kapena mene chilo imachuluka. Alikufota kozera kwawo. Timva. Atalowa boma la DPP. Lida anena kuti ati boma la MCV. Mudali ma principal secretary ndi mlembi wankulu. Adongoti PS ratu za principal secretary mlembi wankulu wa mboma. Amene amagwira ntchito zazikulu kuyang'anira unduna uja. Amata kukhala mmodzi kapena maunduna ena amata kukhala awiri. Tirekeze Minister of Trade, Amatika Trade, Industry ka Trade, ndi kuti kukhala principal secretary wa trade. Kumakhala principal secretary wa tourism. Ndi kumakhala principal secretary mwamvesesa pamene. Ntchito zakumeneko echabwino. Kandi kwa agriculture. Ndio matokhala wina wa agriculture. Wina matokhala wa irrigation. Wina matango mpasa AIP. Mukuona chomwe chimachitika. Ndeno ankanena anzawo aja kunena kuti chiwerengo chanu chili 80 fititsitsa. Ndeti lafadi kutsitsa. Ena kuchotsedwa, ena kutani, chidafika nkati chifika pa 38. Koma pangotha miyezi yochepa, zikufika kuti chiwerengero chijatu cha lembi mboma chafika pa 60. Fifite agoneka li ma ministry osiyana. Teni angwasiya ku office of president cabinet kuli kwina kwake amanthu apa kuti kugwantanamo umongopita kungokakhala so kugwira ntchito ina liyonse. Zimezi zimachitika maboma osewa. Pali chilango chimenecho chomwe amalangana powalanga ma principal secretary osiyana. Chimachitika ndicho kuti muli dziko muno muli khalidwe kuti maboma akasintha osewa sitingane nawo khosa akachoka amafuna ke system yawo anthu awo. So anthu ogwira chino mboma amapanga safa pena kunena kuti adzikhala mbali modzi ya chipani chomwe chikulamula kuti adzionetsa kuti olasaka amaoneka kuti akongopanga kakuti sakuonetsera kuti ndi wachipani cholamula amatengedwa ngati kuti ndi wachipani chotsutsa. Zimenezi ndi zomwe zaononga kagwidwe bwino ka chiro kachani ka mboma. So yakhala trend yokuti boma likasintha anthu amaonesesa kuti ma principal secretary kapena ma director apo ndi apo amene acha achoke abwere awo within mboma momwemo kapena kuchotsa kwina kutani kubweretsa. Ndiyeno akakhala kuti usiligwiza naye amakamusiya ku office. So aboma lolo kunena kuti akuti kuonjezerako ati kwa iwo ndikofunika ndi malingana kuti maunduna mene atani alili. Ati chimozimozi kugawa unduna wa energy and mining. Ndekuti ku energy ku poyamba udali umodzi ndio taugawa tikwenaso kukhaso ndi ma PSN majako. Komano anthuwa tikuona papa nkhani yonena kuti yosamala chuma chifukwa ponjepetsa pangana nkhani yosamala chuma koma tizinena chilungamo kusamala chuma ni ndali kumalayi kunoko sizimatheka chifukwa anthu afuna kusamala chuma pamakhaso anthu ena anatithandiza kodi amene wati asiye pange nawo bwanji mukuona tipange bwanji akuvuta kupereka pressure inetu ndi mathandiza atu manjira iti inetu ndinatapa atu ndalama zanga atu kupereka atu kumene kuku ndemu ndipanga bwanji. So austerity measure kumalayi kunoko kasamalidwe kachuma kamango kambidwa pakama
zikamwa koma kuseli kundale ndi zomwe zimakhala zikutenga malo kwambiri. Chifukwa chinanso ndakambakali ntchito za mboma muzaonongekera ndikuonetsetsa kuti anthu amene aligwira ntchito mboma azichita kuonetsa kuti ndi athu. Zimezo zomwe zaononga chani civil service kakuitika kachani kantchito kachani kabwino. Ndiyeno I think kusogoloko zikuyenera kuti zisinthe takambapo komano toti ma PS6 amenewo chiwerengero chijankati 8 amaononga sindiye kuti chatsika chikhabebe mofana nabe patipo fama ina khali galimoto yabwino zimagapoto zake zimaprado zije fuelo pamenepo malipiro nkhani ya malawansi nkhani ya house nyumba zinthu zosiyana zonsezo zikuyenera zikhalepo ndi 6 ngambiri yokusamala kwa chuma kovuta malingana ndi mene ndaleso kuti zimatenga polamulira adziuda foti chipani chomwe chimalamula ndi cha ndale chomwe chinawina ndithu ngani yathu yotsiriza adi ma MP kampeni yapita atagwisa ntchito ndalama zokwana 88 million pa kampeni cha Ripoti la Westminster Foundation for Democracy limafufuza kuno kumayo kuti chisankho cha 2025 munthu kuti afikepo wina okhala MP waononga ndalama zingati ataphatikiza apeza kunena kuti dzipani anthu ma MPyo ndalama zokwana 88 million ndizomwe anthu agwiritsa ntchito kuti awine apambane ndipo pachisankho chapita chija adatsogola kwambiri idali MCP nanga sidali mboma makandidate ya MCP ajuwira adala DPP chisankho cha 2019 chija taimeneyo adatsogola kwambiri ku kampeni yawo pa ndalama idali DPP so apa taimene idatsalira MCP so panopa kuonetsa kuti ndalama zomwe zagwira ntchito ndi zimenezozo so chomwe chimachitika izizi report likunena kuti zimaonjezerano katangale chifukwa chokuti munthu uje ndalama zomwe amatenga ndinanena kuti amakhala kuti anthu aja kutenga ndalama mwina za grocery wayo yafa chifukwa chokuti ife anthu tikamva kuti asedina kufuna kuima pa chisankho chinthu choyambirira ndizikamwa kunyumba kwa Selina mavuto anga ena aliwonse apita kwa shadow ndi amabwera daily ine fizi mwakuti ine kunyumba kusindinaje ukopanda kupereka ndalama anenda kusaza kuvotera ukafika pa nsonkhano waitana mafumu ose aja wagaire amene akuimba ngoma aja uwagaire so ndalama zija munthu uja amathakolowa kuti akumatenga katapira anatenga ngongole kapena ngati anali ndi business iuchoka ku business izalowa pasi akalowa pa MP paja amafuna abwezeretse the one amathawa deralo ukakhala derala kwina ndikuyamba kupanga madilo siyana zitukuko mmene mujamo kuti na Yesu adzipeza kanga chepe chitukuko chosalimba chatchulidwa ndalama zambirimbiri kuti na Yesu abwezeretse badipo abwezeretse pamene pajapa so ifeso vuto lina lomwe apakusata MP athawe kapena MP adzakhale kuti akupanga katenge ndife anthu kuti abwezeretse zimene adakupasa chifukwa chokuti timaganiza kuti pamene nthawi ya chisankho yafika ndikuti ndiwo akama mashadow MP athu then also poti udindo wakufuna amawuza njira zosiyana zokuti anani apereke ndalamazo pamapeto pake iwo aja saoneka akufuna I think pano anthu ambiri akhoza kuona kuti ma MP awo chiwinireni sanapite anakathawa akufuna kubwezeretsa grocery yawo idzukeso anawo abwereso ku school zinthu zawo zinatani so tikhoza kumanga figure komano tione kunena kuti pamapeto pake kodi chitukuko chingapite patsogolo katangale angathe anthu ajatu panopa ali ndi mtima obwezeretsa ndalama zawo tifune tisafune kundale kulibe ntchito za chifundo umakanga ndikupanga invest kuti uzakolole chimozimozi amene amathandiza kuchipani kuti chiwino ndamene amazalandira maudindo siyana pa mapeto pake chifukwa chokuti amapereka kuti azakolole ndeife tikamavutitsa anthu aja ndimweti pakhomo pano ndamenyana ndamunanga ndifuna transport muzoti kutsogoloko adzafuna kubwezeretsa MP ameneyo zimachitika anthu apita kwakukuda kwa MP amunanga tithamangisira mifazi pita kumbuzifuna transport zimachitika mudzafunse MP aja muzacheze nawo koma sangakane chifukwa choti ndi nthawi ya kampeni akangokana munthu uja kongoti MP akana kundithandiza mafuta zavuta
Oipitsa mbiri. Chabwino. Timalize choncho lero. Ndithu. Tathokoza kuti mwazikuta nkhani zimene tinabwera nazo. Zikomo kwambiri. Sure. Timalize motero program ya lero ya gwedegwede ukamba nkhani zimene zikuchitika pano. Timabwera ndi nkhaniyo ikuyenda bwanji zoona zake ndi ziti. Ngati kuli kulankhulapo kodeni wake ankhaniyo alankhula motani. Osabwera ndi nkhani zongomva motamanga koma kudzifotokoza mwachochocho. Ine ndi Selina Dumbula amene amatizikutira nkhani Bambo Steve Kono Banda pamakina tinayi ndi Sumeya.